Sumding hku hta ahkyak dik gaw hpa wa ta? Tsawra myit, tsawra myit, kam nga ai tsaw myit, du up ai tsaw myit, kasi madun sawng htap ai, Hkristu up ai dinghku nan rai sai. Hkristan dinghku ngu ai gaw, mat langai, Madu Yesu Hkristu hpe up hkang shangun ai dinghku, Madu Yesu Hkristu hpe nta madu shatai ai dinghku rai ra ai. 1 Petru daw ba 3 kaji 15, 1 Petru daw ba 3 kaji 15, dai Madu hpe madu a shatai nga na matu, nanhte myit masin hta e Hkristu hpe san da nga mu. Dai Madu hpe madu a shatai nga na matu, Hkristu hpe nanhte myit masin hta san da nga mu. Dinghku a nta madu gaw kadai rai, ya ndai nta madu kadai rai nga jang e, anhte dinghku kawa ni a mying hpe tsun chye i, nta madu a mying gaw shinga re, anhte tsun chye ai. Rai timung, anhte gaw Karai Kasang man e gaw, ndai nta madu gaw, nta madu kawa man re, kaji dwi man re, kanu ma, koi dwi man re, dinghku a madu majing gaw Yesu Hkristu re. Yesu Hkristu hpe anhte gaw baw shatai ai, madu shatai ai dinghku rai ra ai. Yesu Hkristu hpe madu shatai ai nga jang gaw, kaning re dinghku re ta? Yesu Hkristu a sharin achyin ai, Yesu Hkristu a tsun ai ga ni hpe madat mara ai dinghku rai ra nga ai. Dai majaw 1 Petru, 1 Yaku laika, daw ba 1 kaji 22 hta e, ndai hku tsun da ai, daw ba 1 kaji, Yaku laika, daw ba 1 kaji 22. Nanhte gaw tinang hkum hpe n hkalem kau myit ga, dai mungga hpe a na yu ai ni sha n rai, dai hpe hkan galaw ai ni nan atai nga mu. Dinghku hta ahkyak dik htum ai gaw, Yesu Hkristu hpe madu shatai sai hte maren, dai Madu hpa baw tsun nga ai i? Dai Madu anhte dinghku hpe gara hku tsun nga ai i? Dai ni hpa baw tsun shaga nga ai i? Yesu Hkristu a sharin achyin ai ndai ni hpe anhte gaw madat ra ai i? Dai mungga hpe na yu sha n rai na, hkan shadik shatup ai ni rai ra ai ngu hpe mu lu hku re. Bai na, wa bai tsun da ta, Ehpesu daw ba 5, Ehpesu daw ba 5, kaji 17 hta, Ehpesu laika daw ba 5 kaji 17 hta, dai Madu a myit ra ai lam hpa rai nga ai gaw chye ginhka nga mu. Anhte dinghku hta e gara hku kaning rai nna galaw sha ra, kaning rai nna sak hkrung ra lam mahkra hpe myit ai shaloi e, Yesu Hkristu hpe a baw shatai da sai hte maren, Yesu Hkristu ra ai lam rai nga a kun? Yesu Hkristu tsawra ai lam rai kun? Anu wa ni ndai hku galaw yang Karai Kasang ra na rai kun? Ndai hku tsun yang Karai Kasang sharawng awng na kun? Ngu ai hpe, shani shagu Yesu Hkristu hpe a baw shatai ai hte maren, Yesu Hkristu anhte anu wa ni dinghku hpe gara hku byin shangun mayu ai, gara hku shatai mayu ai ngu ai hpe, dai Madu a myit ra ai lam, anhte gaw masha myit ra ai hpe n hkan ai i, kaji dwi tsun ai mung, Karai Kasang myit ra ai hku n rai jang n hkan ai, kawa di mi tsun tim Karai Kasang myit ra ai hku n rai jang n hkan ai. Anhte kalang lang dinghku hta grai yak hkak ai lam ni nga wa jang e, masha gaw hpaji sa hpyi ai. O, grai dingla baw hpraw grai myit su na re, kaji dwi mung daw ai re, kawa di mung ang ai re, ngu na hpaji sa hpyi ai. Ngai law law lang grai mu ga sai i. Hpaji sa hpyi shaloi gaw, wora dingla wa baw hte hpraw ai, kawa di re rai tim, shi hta Karai Kasang mungga, Karai Kasang myit ra ai lam gaw hpa n chye. Dai majaw, e, wa di e, dai wa gaw ya hte ngai hpe dai hku, dai hku shinga law, ngai hpe dai hku re law, na i? Hello? Na ai, sha kaba na ai law. Amyu myu ngu na hpaji sa hpyi shaloi, wora dingla wa baw tsun ai ta? A, dai gaw, shagrip ra rai nga, yaw ra rai nga, anhte jinghku jingyu, dai ni shaga, dai salang dai ni shaga na, dai hku di ra rai nga, nga nna, shawa sha na hku, grip sha na hku, hpaji jaw dat ai. Dai zawn na hpaji hpyi hkawm, Ngai kaw bai du wa, ngai kaw bai du wa jang gaw, nang hkam sharang ra, dai hku, dai hku she galaw ra, shing rai ra, ngu na atsawm lam tsun dun jang, lahkawng maga de na grai pyaw ai dinghku ni mung byin wa ai re. Dai majaw anhte Hkristan dinghku ngu, Karai Kasang mungga hpe npawt shatai ra, Karai Kasang mungga hpe npawt hkridun shatai ra. Dai majaw Timohti laika, Timohti a shagun ai laika hta e gara hku tsun da ta nga yang, 2 Timohti daw 1 kaji 5 hta hku tsun da, dai mungga hpe npawt hkridun shatai ra ai. 1 Timohti daw 3 kaji 15, 1 Timohti daw 3 kaji 15, hti yu ga. Karai Kasang a nta e, yaw, anhte dinghku gaw Karai Kasang nta re, Karai Kasang shanu ai nta re, dai majaw Karai Kasang a nta e, la, kaning rai arawn alai hkan mai na nang chye lu n ga, ndai lam ngai nang hpe ga dat nngai. Dai nta chyawm gaw, yaw, dai nta chyawm gaw, hkrung nga ai Karai Kasang a hpung rai nga nna, tengman ai sumsai daw nu hte npawt hkridun mung rai nga ai. Anhte dinghku gaw kaning rai dinghku rai ra ta? Dai tengman ai Karai Kasang a mungga hpe sumsai daw nu shatai ra. Ndai nta na ahkyak de gaw shadaw rai nga, shadaw daw nu ahkyak ai, daw nu tsam jang e, daw nu gaw n-gun n rawng jang, nta de gaw tsam daw ma sai. Dai majaw anhte dinghku hta, ndai dinghku ndai Karai Kasang shaman chyeju hpring na, galu kaba nga, mu nga mai, lamun latsa chyeju hpring wa na matu gaw, Karai Kasang a mungga hpe dinghku a daw nu daw hkum shatai ra. Karai Kasang myit ra ai hpa rai nga kun, Karai Kasang yaw shada lam hpa rai nga kun ngu hpe chye na na, dai hpe anhte gaw madat mara hkan nang hkan sa dinghku rai ra ai. Dai majaw anhte dinghku hta e, kanu kawa ni shadum sharin ai mungga, kanu kawa ni tsun dat ai mungga rai tim pyi gaw naw, Karai Kasang myit ra ai rai kun ngu hpe anhte gaw dinglik lu ra rai nga i. Ndai gaw Ehpesu daw 6 kaji 1 gaw hpa tsun da ta nga yang, ma ni e, nanhte kanu yan kawa hpe dai Madu hta madat mara nga mu, dai gaw ging dan ai lam rai nga ai. Chyum laika ndai hpe hti shaloi ngai mau pyi mau ai i, gade hkrak ai, ma ni e, nanhte kanu kawa ga hpe madat mara u nga jang gaw, kanu kawa hpa nga tim madat na zawn zawn nga. Rai tim, anu tsun dat ai mi rai tim, awa tsun ai mi rai tim, chyeju tsun ai mi rai tim, dai Madu a myit ra ai lam rai kun, dai Madu a mungga hte bung pre rai kun, ngu hpe anhte gaw, ma ni kaw na hkawt dinglik yu ra hku nga. Ya dinghku makau gaw ngai yu nga, ma kaji hpe kawa gaw tsa ya rai nna, "O, tsa hala shangun u, tsa hala wa, ma, htaw sa wa," nga. Ma gaw grai kaya taw sai ndai, tsa sa mari ai ngu gaw, n jaw ngu gaw chye hku rai nga, ning kawa shana kayat na hpe tsang na gaw, tsa plin lang na nta pru wa, nta pru wa hte ngai hte hkrung, matsan dum dum ai wa ma de, tsa plin makoi koi ai, nang shi palawng kata gaw hpang na yu shingdu de makoi dat yu, dai na grai, ya sara mu kaw na ra, sara chye kaw na ra, grai tsang taw hku ra. Kaja yang gaw, kawa mi kayat ai timung, kaning nga mi shangun timung, wa e, dai gaw Karai Kasang n ra re, wa e, dai gaw n jaw re, nga na, kawa hpe pyi gaw nhtang tsun gwi hkra re ai makam masham, anhte kasha ni kaw bang da ra hku re. Kawa nan dai makam n rawng nga re majaw gaw, dai dinghku gaw, dai hpang e gaw ram ram hten za mat wa hpe mu lu re. Dai majaw, dai Madu a myit ra ai lam hpa rai nga hpe dinglik, na gaw tsun ai, ma ni e, nanhte kanu kawa hpe dai Madu a myit ra ai hpa rai nga, dai Madu hta madat mara nga mu. Wa tsun ai gaw mungga ni jaw kun, nu tsun ai gaw mungga hte htap htuk ai kun ngu hpe chye na hkra, tinang kashu kasha ni mungga hpring ai rai ra ai. Dai majaw, Chyum laika hta yu ai shaloi, Timohti gaw grai hpring tsup ai hku rai nga. Timohti gaw, 1 Timohti gaw kaning nga tsun da ta nga jang e, nang gaw da, na nwoi dwi lu i, na nnu lu i a ga, kanu lu, kaji, woi dwi lu i, kanu, woi lu i a ga hpe madat ai majaw, na makam masham hta e, dai hku na galu kaba wa hpe ngai mu lu ai, nga nna, kasa Pawlu gaw dai hku na, Timohti hpe shadum sharin ai hku re. Kawoi dwi lu i, grai mungga chye, mungga grai chye. Anhte nta na ya, nta madu jan, Doctor Daw Wun Sing gaw, htaw na nnu kaw na lu la re ni ngu ai shi san ya, kawoi dwi, kawoi dwi kaw na sharin mat wa, sharin mat wa, sharin mat wa. Shanhte kahtawng, shanhte nga kaba wa gaw, shanhte hte bung ai amyu ni n nga daram rai nga. Rai timung, htaw kawoi dwi gaw, aga mung sharin ya, aga mung a kashu kasha ya, shanhte amyu ga hpe chye na hkra sharin ya sha n-ga na, mungga ni hpe sharin ya. Dai majaw, dai ni du hkra, shan nau ni dinghku shagu hta Karai Kasang hpe grai hkrit hkungga hpe mu lu re, dai gaw, tatut ngai mu lu hpe tsun gaw, kaga grai naw nga i. Dai majaw gaw, anhte dinghku hta ai, asak kaba sai, majoi a kaba, ya ngai Chyum laika sharin hpawng ni law law hkan ai, hkan sawn yu nga i, nang kasha gade rai, 8, nang gade lu rai, 5, dingla baw hpraw hpe, nang kashu gade lu rai, shara 10 gaw jan na sai, nga. Dai daram kashu kasha ni shalat shaprat ta, dai shaloi gaw Chyum laika langai mi jet yu nga, n chye bai rai sa. Ngai mi jet yu taw, Yawhan daw 3:16, gai tsun yu. Dai wa mungkan ting na Hkristan ni yawng chye yang, ning rai mai law, Karai Kasang kasha hpe kamsham ai nlang hte, ya n hkrum ai sha htan shana la mu ga, Karai Kasang shi kasha shatai hpe jaw kau kaw, mungkan ga hpe tsawn ra. Dai gaw, dai sha pyi n chye, dinghku de sha kasha 5, 6, 10, 7, kashu gade nga na lu ta? Dai zawn e dinghku ni hpe law law mu ai re. Dai majaw, anhte dinghku kata gaw, Karai Kasang mungga hpe law law sharin achyin ai dinghku tai ra ai, ngu hpe tsun dan mayu hku re. Dai Israela masha ni hpe yu ga, Israela masha ni gaw gade ram ning re ta, nga yang, kanya hku htet da ta me. Tara Jahprang laika daw ba 6, kaji 4 hta, kaji 4, 5, 6 hpe hti na re. Israela amyu e, madat la u, anhte a Karai Kasang Yehowa gaw shi chyu sha Yehowa rai nga ai. Dai na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte nang tsawra lu na ndai. Dai ni ngai nang hpe hkang da ai ga ndai hpe na a kraw lawang e gun da u. Ga ndai na nsha ni hpe sharin ya, sharin achyin ya nga lu na rai ndai. Nta e dung nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw nga rawt wa let mung, ga dai a tsun nga lu na rai ndai. Ga dai hpe na a lata hta kumla tai nga na matu hkang da nga na nna, na a myi lapran e masat dingsat laika tai nga na lit dai. Ga dai hpe na nta chyinghka kadun hte na a mare chyinghka hta mung ka da na rai ndai. O, Karai Kasang gaw ja wa htet ta, Israela amyu e! Dai ni, Yehowa Karai Kasang chyu sha Karai Kasang re ai ngu hpe nanhte kamsham nga myit. Dai hpe nanhte chye nga sai hte maren, Karai Kasang chyu sha Yehowa Karai Kasang re ai lam hpe sharin achyin nga u. Na a kraw lawang kata dai Karai Kasang hpe, na myit masin mahkra, na myit kraw lawang mahkra, na n-gun lagaw mahkra hte nang tsawra nga u. Nang na Karai Kasang, nang kaji dwi wa, nang kawa di wa Karai Kasang hpe tsawra ai hte maren, na kashu kasha ni yawng mung Karai Kasang hpe tsawra ai ni rai wa u ga. Ndai Karai Kasang mungga hpe mung nang sharin achyin ya nga u yaw. Na nsha ni hpe sharin achyin ya nga u. Dung nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw nga rawt wa let mung, ga dai a tsun nga u. Ga dai hpe na nta kadun ntsa hkan e ka da, ya anhte dum nta ni i, Chyum laika ni grai ka shakap da ra. Moi jawm sat bum langchyi dingshawng shang wa aten hta wa ngai, bum ting, bum ting, anla lahkawng Chyum laika lata na, hpun pyen pa gaw, hpri sut pa gaw, kaji sara wa hpe ka shangun kabum ting kade shara gaw shakap da. O singwum grai shim ai n re, singwum gaw Chyum laika shakap da, Yehowa gaw masing lamu na nang hpe mada mu nga nga kap di da i. Yawng Chyum laika shakap da. Da anhte dinghku ni hta mung, anhte dinghku hta, sumla hkrung shi, yuk shi, mintami, ninta ni, sumla ni grai shakap da nga. Karai Kasang mungga hpe shakap da ra. Nang kau kau hta i, pahti sumla ni grai grai tsawm ai ni shakap da. Karai Kasang gaw lamu hte aga nga yawng a pra hpe htan da wa rai nga ai, nga. sumla hte hkrak hkrak di na shagrap da, i, dai hku na, yu dat yang, dung nga rawt wa galoi mung dai Karai Kasang mungga hpe mu na hku, nkau ngaw tinang kasha ni yup hpun hkan ai, yup gawk hkan ai kanu kawa ni, oh, Chyum laika shagap, Chyum laika hkan shagap da ya, dai hku na, dung nga yang rawt wa, gaw Chyum laika nan n hpaw tim, shakung kaw n mada dat tim, Karai Kasang mungga mu na hku, dai hku na, rai ra ai. Tinang a dum nta hta mung, Chyum laika mungga sharin ya lam hpe anhte gaw grai galaw ra sai. Dai ni Covid aten hta ngai kabu ai langai mi gaw, jahpawt 45 galoi hpaw dat timung, ya, devotion, morning devotion mungga, manap yup rawt nawku mungga ni shapoi ya nga sara kaba ni, grai grai hkrak ai law, grai grai hkrak ai. Jahpawt yup rawt ai hte gaw dai hpung hpaw madat sai. N kam rawt tim kashung nga nga, n kam rawt nga timung dai kaw hpaw na madat, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai mungga ni, sara kaba ni langai hpang langai hpang hpaw daw nga, ya dai ni laban shani man e hpung ni hpaw madat u ga, tara hkaw ga ni, grai, tinang a dum nta gaw madat la lu. Dai hte maren, shana yi wa na rai timung, anhte gaw yup kyu hpyi pare hpaw timung, nang kanu kawa wa Chyum laika tsun na n chye hkaw rai timung, dai hpung kaw hpaw da na nta ting ndai hpe jawm madat ai hku mung, anhte nawku daw jau lam ni hpe anhte galaw yang grai htak htuk ai, ngu hpe mu lu re. Dai ni gaw Karai Kasang mungga ni, kalang lang wa ning rai na, nawku jawng ni pat da n sa lu rai timung, nta kaw gaw laban shani gaw mungga gaw yawng hte gaw manga kru ram lu madat ai, hkru hkra lu madat ai. Anhte nawku jawng sang gaw sara kaba langai mi hkaw hpe a yawng jawm madat ai rai nga. Ya nta kaw nga yang gaw, ai, gara she hpaw madat na i, gara she hpaw madat na i, tinang madat la grai hkrak jang, bai she galaw, bai she galaw, mungga nkau mi hpe gaw masha hkying gade nga na madat mat wa, lang mi hkaw dat hpe yawng madat mat wa, dai mung grai tang du lam langai mi rai nga ai, ngu hpe mu re. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan dinghku hta, Chyum laika n chye dinghku de, Chyum laika n hti kun dinghku de, Chyum laika hpa n chye hta majoi kaba wa re ni grai nga hpe mu lu ai. Ya ngai gaw grai hkam sha i, oh, bumga hkan ai, kanang hkan ai, uhpung uhpawng hkan, mungga hkan sharin hkawm ai shaloi gaw, ga shabrang grai grai nga ni, gade tsa hkying hpawng nga gaw ga hkaw ngai mi san langai gaw n chye htai. Yesu gaw gara kaw shangai wa rai nga pyi n chye tsun ai. Mau sa, mau sa, nu yan wa Hkristan ne ni e, tawn shing ya ma ni, n tsun dan ma ai gaw, majoi lu shachyawng da na mungga n sharin ya sha, oh, hpyen la galaw shangun dat, ngaw ga de shangun dat, ngaw ga gaw ramma hpawng hkying jan nga hpawng kaw ngai gaw sharin ai, san ai i, nanhte ngaw ga de lung wa shaloi, nu nwa ni, mai, ndai Chyum laika gaw nang du tim, Chyum laika hkum dat yu yaw, Chyum laika jaw dat, Chyum laika gun na lung wa ai, nta sharawt yu, ngu shaloi gaw, masha hkying ram re ramma hpawng gaw, Chyum laika gun na lung wa maren hkawng hang. Ya dai ni gaw hpaw ya hkyi tai hpa rai tai yawng hkyen tsa mau sai gaw, mungga n sharin ya, nta kaw na mungga n sharin ya, mungga n gun ai sha maw ga lung wa, maw ga han e gara ga mi sa wa timung Karai Kasang mungga n lawm ai sha, dai dinghku kaw na dat dat sai kaw na gaw, grai tsang ra ai, dai myit myit, hkawng na mungga hta hti sai, Karai Kasang mungga gaw ndai dinghku a daw nu daw hkum, npawt hkri dun, npawt hkri dun ngang ngang re kaw na pru hkawm sa wa ra. Dai gaw kaji kaw na i Timohti zawn kawoi dwi sharin ya, kanu sharin ya makam hte, ma ndai gaw shabrang hpungup shara manu mana kam ging ai hpungup shara kaba tai wa hpe mu re. Dai majaw anhte dinghku ni hta ma ni nta masha yawng e, Israela amyu e, sharin u yaw, sharin u yaw. Israel mungdan de du hkawm ai shaloi gaw, sharan gaw, hpyen la ni 150 ram tsap taw nga ma. Lam kau gaw yawng tsap ting rai nga. Dai wa ngai gaw mada la yu shaloi gaw, sara langai mi gaw shingdu de gaw, jaw hpung ik shakap da nna, aga, wan nu mana nga lecture jaw taw nga. Dai shaloi ngai dai hpyen num ni, hpyen la ni gaw ngai sa wa na, hpura sara ra hpa baw tsun nga ta, Chyum laika sharin nga ai. Chyum laika sharin. Anhte ni mi gade lang lang sharin ai rai, hkawm sum lang Chyum laika sharin ai. Shat la ni le dai. Chyum laika sharin. Dai ni shanglawt dap hte chyum laika sharin ga, ngu chyum laika sharin ga, ngu jang, amyu myu tsun ai grai he nga law, amyu myu tsun ai grai nga law. Anhte grai sharin ra, jawng kaw grai sharin ra. Ya sasana jawng ni pat kau ai grai lahkawt dum ai, sasana jawng kaw ngai gaw, jahpawt manap, grai tan lung ai hte, chyum laika shawng sharin, chyum laika, shani shagu chyum laika sharin. Kungmani hkan ai chyum laika sharin ra. Ya Miwa mung kaw ai, htap mali, htap mali ting kaw ai, beauty parlour seng hpaw dan ta. Dai kaw na beauty parlour seng madu gaw, Miwa num rai nga, Dingkyang nawku hpawng a amu madu. Ngai chyum laika sharin yang, saga dat. Chyum laika lakang pat hku gaw chyum laika, lakang pat hku gaw chyum laika kaba kaba shakap ta, Yesu sumla ni shakap ta. Hkaw yawng a ntsa gaw dung punghkum yawng ting hkrem tawn ta. Rai. Dai gaw nang manu mana tsawm ai mahkawn ni hte, dai gaw yawng dung jawng taw nga ma. Dai gaw ngai mungga sharin shangun ai. Rang gaw, ngai gaw Miwa ga n chye, rai nna, Dingkyang kaw na Miwa hpungtau wa hpe, shi gaw Miwa hku bada pyan ya, ngai gaw Myen hku hkaw, wora hpungtau wa gaw Miwa hku pyan, a ging sharin sa, sharin ngu hpang e yang gaw, dai gaw dung ai numsha ni hte, Sara nang Jinghpaw n re ni, rai ngai, rai ngai, ya nanhte gaw tawng, anhte yawng Jinghpaw hkrai rai ga, rai, tsun yu gaw, Jinghpaw ni hpe wa ngai gaw Myen hku hkaw, Miwa hku bai bada pyan, Jinghpaw sha bai rai taw nga yang, Jinghpaw numsha ni, dai beauty parlour kaw rawng ai, kaga beauty parlour kaw yang, amyu myu nsen sa, amyu myu lawm na, dai kaw na ni gaw nang tsawm mung tsawm ai hte maren mungga hpring ai shi sha hkrai mungga hpring ai, manu mana, jahpawt shagu shanhte chyum laika sharin. Chyum laika sharin na hkum hpan ang ai wa hpan baw n hkut ya n hkut, ta galaw ya ra galaw, dai hku rai mat wa. Dai majaw dai ni anhte Wunpawng sha ni mung, gara uhpung uhpawng rai timung, chyum mungga sharin ai, chyum laika gaw anhte npawt kri dun rai ra, chyum laika gun da wa, chyum laika lu da ai kasha, chyum laika chye shabrang wa, gara kaw du wa tim galu kaba na sha. Zai ru jang gaw rai tim galu kaba. Ya moi, Israela masha ni hpe, sai 30,000 kaw na mungga ndai kaw rawng da hpe, dai ni du hkra hkan taw nga ma. Rang gaw, Yerusalem re nawku jawng ni hkan e hkan shang yu shaloi gaw, sara mi nawku jawng ngai gaw, shinggan gaw hpyen la langai mi, sanat hpai na, krai tsap taw nga. Rau ngai shi hpe san ai ya, nang dai wa hpa galaw nga ta? Ngai nang kaw sin taw nga. Kadai ni hpe sin ai rai, oh, nawku jawng kata de chyum laika sharin nga ma. Aga, mau sa. Hpyen la ni dai hku hkawm let, nawku jawng mu gaw shang, dai gaw shang le kata gaw, hkaw taw nga. Pra hkaw sara ni, chyum laika sharin taw. Dai majaw hpyen la ni yawng chyum laika chye, chyum laika chye, Karai Kasang hpe hkrit hkungga, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ni, hkrai hkrai rai jang gaw, n dang na lam mung n nga, masha kaba n tai wa na lam mung n nga, shanglawt n lu na lam mung n nga, Karai Kasang mungga hpe anhte dinghku kata kaw na grai sharin ra. Ya ngai sara wa gaw grai myit hta grai myit dik ai lam ni nga i. Du htawng gaw, sara ginwang ginjaw sasana, lahpawn tai, seng dawng gaw bai du, aga, yu rawt ai hte gaw, Kyuphi bum de sa ma wa sai, htaw Kyuphi bum gaw chyum laika sharin, chyum laika sharin, nawku jawng gaw chyum laika sharin, oh, dai gaw na yu o nta gaw dinghku Kyuphi bai sa ma wa. Dinghpring na lam nga, shana hkying shi ngai ram hkan e nta du. Rai jang gaw, hpa baw ra mat ai ta, nye kashu kasha ni hpe ngai sharin ai lam ni, n lu galaw mat ai. Rai nna, tsawra myit mung n lu madun mat ai. Dai gaw grai gawng kya, myit grai n dik ai e. Dai ni nanhte dinghku nnan de wa na mahkawn shabrang ni, grai tinang a dinghku hta, tinang kashu kasha ni hpe, Karai Kasang mungga hpe sharin achyin ai lam hta e, kachyi mi mung n-gun n mai yawm ai, ngu hpe mung, n dan mayu re. Rai nna, anhte dinghku ni hta, kaning re dinghku ni re a ta, nga yang, nawku daw jau ai hta sharawng awng ai, nawku daw jau lam hta grai sharawng awng ai dinghku ni rai ra ai. 1 Timohti daw ban 3, chyi 16. Karai Karai Kasang a nta e kaning rai arawn alai hkan mai na nang chye lu n ga, ndai lam ngai nang hpe ka dat nngai. Dai nta chyawm gaw, hkrung nga Karai Kasang a hpung rai nga ai, tengman ai sumsai daw nu hte npawt hkridung mung rai nga ai. 16 gaw, Karai Kasang hpe nawku hkungga ai lam a sung htum ai gaw kaba la ai lam rai nga ai. Karai Kasang hpe nawku hkungga ai lam gaw kaba la ai lam rai nga ai. Anhte dinghku ni hta Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hta, ndai Myen ga hku gaw, ဘုရားတရား၌ ဘုရားဝတ်၌ မွေ့လျော်ခြင်း ngu na tsun ai. ဘုရားဝတ်၌ မွေ့လျော်ခြင်း, nawku hkungga ai ngu sa, ဘုရားဝတ်၌ မွေ့လျော်ခြင်း nga yang, Chyum laika hti ai lam hta mung, kyu hpyi ai lam hta mung, Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ai lam mahkra hta mung, Karai Kasang hpe aten man man nawku kyu hpyi daw jau ai lam ni hta mung, grai sharawng awng ai dinghku gaw, kaba la ai chyeju hpe hkam la na re, kaba la ai chyeju hpe hkam la na re, ngu na tsun da ai. Nta dinghku ni law law hta gaw manap nawku anhte n lu galaw ai, grai n rau la, n rau la, bungli n rau ai, bungli chyu sha myit ai i, bungli chyu sha myit ai. Karai Kasang hpe nawku daw jau mungga hti na hta mung lagawn lamawn re, shana yup wa yang kadai di na hkawk hkawk, TV yu, Facebook yu na, yup ra shang mat wa re lam ni, ndai ni mung, anhte hta grai hkawng hkya lam re, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, yup rawt ai hte Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, na kasha wa yup rawt ai hte kyu chye hpyi nga jang, ram ram gaw kam ai wa sai ga rai nga ai. Yup rawt ai hte Karai Kasang a kyu hpyi nawku daw jau ai, shani ting na asak hkrung lam mahkra Karai Kasang hpe ap nawng daw jau da ai, Karai Kasang myit ra ai hku asak hkrung lu na matu, yan na mungga hta rawng ai hte maren Karai Kasang e, nang myit ra ai hpa lam rai nga ai hpe sharin ya rit, ngai n chye na chyoi pra wenyi hte, dai ni tup lam madun matsun ya rit ngu, nta masha shi nga yang shi, dai hku kyu chye hpyi, tinang hkrai rawt ai hte kyu hpyi, nta masha yawng, dawdap kaw, san da shara kaw akyu jawm hpyi, shana mung shana, hkying gade gaw, dinghku nkau mi gaw grai hkrak ai lu, hkying 8 nga yang nawku ai gaw, dingsi teng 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 nga nta masha ni na ram i, teng teng nga hte gaw, hpa galaw nga, ngai n rau ai, ngai magan kashin nga ai, ngai sat hpa shadu nga, hpa galaw nga, hpa tsun na lam n nga, nta matu dingla wa dingsi teng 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 nga hte nta masha yawng, kata wa rau, kyu jawm hpyi, mahkawn mung e jawm shakawn, rai manu dan ai lam re ai. Ngai sasana hkrun lam hkawm sa shaloi e, rai shakawn na zawn re lam langai mu da. Tawngchyi gaw, Ngup Sara Wili ngu ai wa maju jan, tsi sara ma re, lachyawng shi hkrai n rau wa rai nga. Shi nta gaw Wa masha ni, Lahu masha ni, Hkristan n re ai ni marai 10 jan nga. Aga, dai 10 jan gaw yawng, dai gaw masum ning nga wa, Chyum laika masum lang bat ngut sai, nkau mi manga lang nga, manga ning nga wa, manga lang bat ngut sai. Ndai ram rau gara hku ngu ngai na wa, Chyum laika hti shangun da i, ngu na ngai shagawp kaw sa yu shaloi gaw, sara ma shi nan hparan taw hku nga, kaw shati tun da, rai sai, nang Chyum laika kan hti lap, dai gaw hti, kaw shamai tsan ai wa tsan ngut ai jang, dai gaw hti, hkaja wa, hkaja na wa yang Chyum laika hti, n rau dik ai aten lapran kaw na nan, dai nta masha ni yawng Chyum laika nhkawng sum lap hkawt hti ngut ai ni hkrai hkrai ye. Dai daram mungga hpe hkrit hkungga, tsi sara ma kaba, dai daram sasana galaw, dai ram anhte nta kaw nga lam nga nang ni masha law law ni n ga masha mai ni hkram hte woi nga ra ai, ning re masha ni hkram anhte woi nga ra ai, dai ni hpe Karai Kasang hpe woi nawku daw jau ai mungga sharin ai lam ni hta anhte gaw n hprai sha, anhte gaw shakut ra ai, dai hpe Hkristan dinghku nga ma ai re law. Dai lungta hta Karai Kasang hpe hkrit hkungga chye hkra mung, anhte grai sharin ra law. Karai Kasang hpe n gawn n sawn re ni gaw, chyeju n hpring ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hku dinghku gaw, chyeju hpring ai. Shakawn daw 128 hta kabu tsun da ta, nga na, Yehowa hpe hkrit hkungga nna, shi a lam hta hkan nang ai ni yawng hte gaw a nga ma ai. Na a ta amu nang sha lu na ndai, nang a lu na nga mai lu na ndai, na nta kata e na a madu jan gaw CCSB ru zawn rai nga ai. Na nsha ni hkai ai tsan nhpun zawn, na sha ku grup yin e rai nga ma ai. Yawng gaw Yehowa hpe hkrit hkungga ai wa gaw teng teng ning rai hkrum lu na ra ai. Karai Kasang, anhte Karai Kasang nawku htingnu ngu ai anhte dum nta ni hta, ja wa Karai Kasang hpe hkrit hkungga jang, na ndu jan mung chyeju hpring wa sai, CCI tsabyi ru zawn, chyeju hpring ai hpun hku, sha ni mung hkai ai tsan nun hpun zawn, tsan nun hpun ngu gaw shaning hkying mi du ai. Israela mungdan gaw moi Yesu hput di di na kyu hpyi ai Gethsemane sun gaw tsan nun hpun ni grai du nga. Hpun pawt nkau mi gaw, 40, 50 daram kaba hpun pawt, hpun pawt shang nga sai. Dai gaw nan nau bai rawt, nau bai rawt, nau rawt, galoi mung htum ngu nga, prat dingsa tu taw nga, grai mau hpa. Dai hpe tsun ai, dai Chyum laika ka, Chyum laika na nsha ni hkai ai tsan nun hpun zawn, htum mat ngu ai n nga ai, grau grau galu ba wa, grau grau kungdam wa e. Dai majaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ngu Chyum laika buk ting hta kade hkying lang rawng ai lu, dai hpe ndang hti sai i. Aw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga, Karai Kasang hpe hkrit hkungga, Karai Kasang hpe tsawra dinghku ni anhte tai ra ai, ngu hpe mu lu ai. Bai na 112, shawng nawn 112 hta, Yehowa hpe hkrit hkungga nna shi htet da ai ga hta awng nga ai wa gaw a nga, shi a matu mara ni lamu ga hta e kaba wa na mara ai, myit malang ai ni aru arat shaman e lu la na mara ai, aja sutgan shi a nta e nga nga na ra ai, rai nna, shi a dinghpring ai gaw kamhpa agrin nga ai. Israela amyu masha ni, ja wa dai ni Karai Kasang chyeju hpe grai lu la ai hpe mu lu ai. Mungkan hta tsing dahte, diamond ngu ai manu mana manu dan ai gaw, Israel mungdan gaw hpring tup, seng kaba ba law gaw hpring chyat taw nga, ndai langai mi gade wa, dollar mun mi, sen mi nga, dai ram manu dan ai wa ning, seng kaba gaw hpring chyat taw, gade lu su ai, aja mung shanhte grau lu su dik re. Mungkan ning na ja manu hpe manat da, Israel ban ngai, Pastor Rothschild, mungkan ja manu sharawt yu yang sharawt, yawm yu yang yawm, lu su dik ai. American mungdan ting hta lu su dik ai ni Israel ni sha ai. Manu mana hpaga lau ban kaba, hkun noi ma a jaram mung Israel amyu masha ni. Dai majaw, chyeju ngu gaw dai ni anhte mungkan hta ndai Chyum laika rawng da, ndai Chyum laika hpe hti ai ni, dai ni mungkan hta galu kaba. Dai majaw gaw, Karai Kasang hpe anhte n sawn n sang n mai galaw, kaning rai tim, Karai Kasang hpe myit de pyi ga hte pyi n mai shut ai, nta masha ni yawng Karai Kasang hpe hkrit hkungga, nawku daw jau ngu Karai Kasang hpe daw jau lam rai nga ai. Ngai gaw yup rawt ai hte Karai Kasang e, nang gaw Yehowa Karai Kasang rai nga ai gaw, nang hpe nawku daw jau nngai law. Karai Kasang hpe daw jau ai lam re. Nang chyu sha grau htum ai Madu rai nngai law, shi hpe shakawn shagrau ai ga ni, nawku daw jau ai nsen ni, anhte Karai Kasang hpe shapraw ra ai re. Dai majaw anhte dinghku ngu hta, Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra dinghku ni anhte tai ra ai re. Dai majaw anhte gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hta, ja gumhpraw hpe grau hkrit hkungga mat i, ja gumhpraw hpe grau madu shatai kau re ai lam ni anhte hta grai byin chye lam hpe mu lu ai. N san n seng ai myit rawng nna tengman ai ga yen mat wa ai hte, tara hkungga ai lam gaw hpaga amyat sha ai lam rai nga ai, nga nna myit nga ai masha a ga law ga la ai lam rai nga ai. Kaja wa nga yang gaw, kaja wa tara hkungga ai gaw myit dik ai hte nawng amyat kaba rai nga ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang mungga hpe madat mara hkan sa ai gaw, amyat kaba, hpaga kaba awng ai hte bung ai. Kaja wa tara hkungga ai gaw myit dik ai hte nawng amyat kaba rai nga ai. Ning rai nme law, sasu mayu ai ni gaw hten byak nna shatsa kau ai hta, masha ni hpe marit si shangun ai kau ai gumlau ai hte, dawng gawng hta angawk angak re ai hte sheng mareng re ai myit marin ai lam amyu myu hta lup mat wa ai. Gumhpraw marit ai myit chyawm gaw, n hkru n hkra ai amyu myu a ru npawt rai nga ai. Nkau mi gaw dai hpe hkan chyut ma ai majaw, dai makam masham lam hpe yit kau nna yawn hkyen ai amyu myu hte tinang hkum hpe galun htingrang kau ma ai. Tsun mayu gaw, anhte gaw manu mana lawhpa ai ngu ai n tsun lu rai timung, anhte gaw Europe wa hte nga yang, gat seng hpawt ra dai de sa wa, wora de sa ra, htura galaw ra, wora galaw, dai Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, Karai Kasang mungga daw mi gan madat la na, ten n jaw lu ai. Dai lawhpa myit marin ai lam rai sa, anhte gaw lawhpa ngu hprawng mun sen sha hpe maw sha ai shadu nga. Gaja wa tinang a nta kaw nan nan Karai Kasang hpe aten n jaw lu hkra, ja gumhpraw hpe marin marit ai, ja gumhpraw hpe chyu madung dat mat wa dinghku, amu bungli hpe chyu dinghku dat mat wa dinghku ni gaw, kabu rai ta, n hkru n hkra amyu myu a ru npawt, yawn hkyen ai lam a amyu myu a ru npawt, dai sha n-ga na, marit si shangun ai masha ni hpe marit si shangun ai ru npawt, gunglau ai dawng gawng hta chyat noi mat wa ai dinghku tai wa ai re. Dai majaw, anhte Hkristan dinghku hta tinang dinghku hpe matu ga, ja gumhpraw hpe nau madung dat nna Karai Kasang hpe ten n jaw lu ai kun? Na yup kyu n hpyi lu hkra n rau, jahpawt yup rawt kyu n hpyi lu hkra n rau, ja gumhpraw hpe marin marit ai nna, anhte dai hku rai nga ga a kun, ngu hpe anhte tinang dinghku ni hpe anhte dinglik yu ra re. Dai majaw, Hkristan dinghku ngu ai gaw, Karai Kasang a mungga hte hpring ai dinghku, Karai Kasang a mungga hpe madat mara dinghku rai ra ai. Rai nna, ja gumhpraw marin marit ai hta, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai hta, Karai Kasang hpe hkrit hkungga lam hta, grau nna sharawng awng ai dinghku rai ra ai, tsun mayu ai. Rai ya gaw, nambat masum na hta, tsawra myit hte hpring ai dinghku, anhte mahkawn ngai 361 hta hkawn ai zaw, Gru byin mahkra tsawm htam nga, tsawra dinghku hta, mahkawn ngai dem grai hkrak grai pyaw ai mahkawn ngai rai nga, anhte gaw law malawng dinghku bat hta mahkawn ai, mungran poi gaw anhte grai mahkawn ai, gaja wa tsawra myit hte hpring ai dinghku rai ra ai. Tsawra myit ngu ai gaw, anhte yu shaloi e, madu jan madu wa tsawra myit, madu jan madu wa tsawra myit hpe gaw, sai Chyum laika sharin ai bat kaw mung tsun dan sai i, gade tsawra hkat ra ngu hpe grai tsun dan sai. Gade ram tsawra ra ta, nga jang, Ehpesu daw wa 5, kaji 28. Dai hte maren madu wa ni gaw tinang hkum hpe tsawra nga ai zawn, tinang a madu jan hpe tsawra nga na sut nga ai. Tinang madu jan hpe tsawra ai wa gaw tinang hkum hpe nan sut tsawra nga ai. Rai timung, nanhte langai hte langai gaw tinang hkum hpe tsawra ai hte maren, tinang a madu jan hpe tsawra nga u ga, madu jan mung tinang a madu wa hpe hkrit hkungga nga u ga. Madu wa ni gaw madu jan hpe tsawra nga, tinang hkum hte maren tsawra nga, grau grai tsun nga. Gaja wa yu ga nga jang, madu jan ni she madu wa hpe grau tsawra re lu. Tsawra, dai tinang hkum hte maren tsawra ngu dik sa. Ya, Daniel langai kaw ngai hti yu, hti hkrup. Mawa mung gaw, moi, Japan majan kaw hkala nba hkrum mat ai. Nla langai mi, tsi rung kaba, oh, myu kaba na tsi rung kaba kaw du mat wa, du mat wa shaloi gaw, myi lahkawng ga mu mat wa. Dai hpe sara wun ni grai yu shaloi gaw, myi maga mi gaw, myi tum galai jang mai lu ai, ngu hpe, shanhte mahtai mu tam ai. Shaloi gaw, dai hpyen la wa hpe, sara wun ni gaw tsun ai, "E, na myi tum langai mi lu ai shani galai ya na yaw, myi tum gaw si mat sai ni kaw na mung n mai ai, naw hkrung nga ai wa, myi tum rai ra, na nkau gaw mawdaw adawt nna si wa ai, kaw si wa kya ai, myi tum alu jaw da ai, myu myu le i hkala nba ai na si mat wa, dai zawn e myi tum lu jang gaw, myi tum alu jaw lu jang, na myi tum galai ya na yaw," sara wun wa ai. Dai hpe, makau kaw tsap nga ai, shi a madu jan na hpe, shi gaw, ta bai wa sa, wa na, ndai bat hkawng ram rai jang, tsi rung de bai sa wa na, madu wa hpe sa tsun dan ai, kabu gara hte, "E, dingla wa e, na myi tum alu jaw na masha lu tam sai yaw, ya lu galai na rai sai, lu na rai sai yaw." Sara wun ni hpe mung shi atsawm hta tsun da sa. Dai jang gaw, myi tum galai ai shani gaw, galai ai shani gaw, dai hpyen la wa gaw, shi hpe myi tum alu jaw dai wa rai, ngu na, San taw nga hkra nga, myit dum galai wa na ten hkang, kadai de myit dum re ta ngai, dai wa hpe grai mu mayu ngai, nang myi mu shaloi mu lu na re, nang myi mu shaloi nang chye na re, bai tsun dan ai hku rai. Kaja wa shi myit dum galai kau ya sai. Galai kau hpang e, tsawm sha hpan hkawng ram na jang gaw, myit dum hpe magap da, sumpan hpe ngwi, ngwi, ngwi hpaw dat. Jang gaw ya, mu sani, san re mu wa sai, nhtoi mu wa sai. Ya nang hpe myi dum alu jaw wa hpe grai mu mayu n rai, grai chye mayu n rai, ya mu lu na sai yaw, ngu na, myit dum hpe atsawm hpaw na, grai yu dat nu, ngu shaloi gaw, shi a madu jan rai taw nga ai. Dai gaw kaja ja byin ai rai, hpung byin dan da yin re kaja byin. Anhte num ni madu wa hpe gade tsawra, madu jan mung ga mi pai pai yang, madu wa mi pai pai. Myi ga mi mu jang mu gaw, nanhte myi ga mi mu jang, sa lung, chye mu hta taw gaw, ga mi mu lu ting gai rai. Dai majaw, Chyum laika hta tsun na, majoi tsun ai n re, tinang a madu wa, tinang hku de maren, tinang madu jan hpe tinang maren tsawra ai, ngu grai rai sai. Ya lang kau gaw, tinang madu jan kade, tinang hpe tsawra na, shalu jaw shalu ya kade, karum ai hpe malap kau, chyi mi shut jang, tsabyi pyi dat na myit, chyi mi shut ai htawng na myit, chyi mi rai jang gaw, marawn jahtawng ngut, rai hku. Chyum laika ga tsawra nga ai sha tsun ai n re, hkungga nga, Sa Petru wa gaw tsun ai hta, la ni e, tinang madu jan hpe hkungga lara nga u, tsawra ai hte sha n ram, hkungga ma hkungga ra, Karai Kasang jaw ya shi sha, Karai Kasang hpan da ya shi sha, anu wa ni dinghku hpe shi yu lajang nga, grai hkungga, grai hkrit hkungga, grai tsawra na dinghku, dai hku rai nga ai. Dai majaw, tinang hkum hpe tsawra ai dinghku rai ra ai. Tinang hkum hpe tsawra ai hte maren, tinang a madu jan hpe mung tsawra ai dinghku rai ra ai, ngu hpe tsun mayu hku re. Bai na, anhte dinghku ngu ai de sa ing ai jang e, dinghku hta, ya anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw, tinang hkrai rai na, madu jan madu wa rai, run rai nga, grai taw ai. Yang gaw, kagu kamoi sha n-ga na, htaw kaji gu ai, kagu kamoi, htaw kahpu kanau ni, rat kanying ni, hpring rai nga, kanam ni, ta ni, woi, anhte nta mung, gaw, anhte nta mung ngai nan dum wa yang, nta masha 30 jan ai law, 30 shan ai. Sat bye gade di kaba ba law, di jang kaba gaw shadu sha nang na de. Anhte gaw, ndai zawn re dinghku ni, rai timung, hpang e bra mat wa saga i, aw, kadai ndai rai nna, bra mat wa saga, bra mat wa saga. Grau nna, anhte dinghku kawa ni n chye zinlung jang gaw, grai bra loi i. Dai gaw, tinang a dinghku nta masha ni yawng mung shadang hku hkau tsawra lu hkra, ma ni mung tinang kanu kawa hpe chye hkungga, kaji kawoi ni hpe chye hkungga, kagu kamoi ni, kanam ni mung kagu kawoi ni hpe chye tsaw chye ra, re ai dinghku, tsawra myit hte hpring ai dinghku, anhte tai ra hku re. Dai gaw, tsawra myit hte ngang kang ai dinghku kata mung tsawra myit hte hpring, amyu mungdan masha ni yawng mung tsawra myit hte hpring ai mungdan, tsawra myit hte hpring ai ni tai wa na matu gaw, Chyum laika hta, Yawhan laika daw ba 15, Yawhan daw ba 15, kaji 11 hte 12, nye kabu gara myit nanhte hta rawng nga na hte, nanhte a kabu gara ai gaw hpring tup wa mu na matu, ga ndai ngai nanhte hpe tsun de ai. Ngai nanhte hpe tsawra made zawn, nanhte shada da tsawra nga mu, dai gaw nye ga a matsun rai li ai. Jinghku wa a matu tinang a asak hpe nawng kau hkra, tsawra ai myit hta grau kaba ai tsawra ai myit gaw kadai hta mung n rawng nga ai. Nanhte nye ga a matsun hpe hkan shadum myit yang gaw, nanhte nye jinghku ni rai nga myit dai. Dai gaw, Yesu tsun da, nanhte kabu gara ai myit hpring tsawp wa u ga, nga mu nga mai dinghku, chyeju hpring ai dinghku rai wa myit ga gaw, hpa rai ra ta? Ngai nanhte hpe tsawra made zawn, nanhte shada da tsawra nga mu. Anhte dinghku hta, nta masha ni shana, nawku hpawng ai ahkying aten ni hta, anhte hkrai ahkyak ai. Dai ten hta, anhte dinghku kawa, dinghku kanu ni gaw, chye shadum sharin ra hku rai nga. Dai ni ma nan nau hpa rai na, nang gaw apa hpe hpa majaw dai hku ngu i, apa nang gaw kanau hpe hpa majaw htawng ai i, Anhte gaw galaw hkat ai shaloi ya, akying akang nga, shana lasik lang nga sa je, sa tsun, dai hku n mai. Shana yup yup hpyi hpawng, dep hkra naw la nang kanu, nang kawa gade pawt yu tim, shana atsawm sha tsun dan, Chyum laika gaw ning nga mu ni, nanhte shada da tsawra nga mu, nga n rai. Yesu gaw shi hpe hpri dik ai, ya hpyen ni hpe du gaw, wa e, shanhte n chye na shut ai hpe mara dat ya u, nga re gaw, ya nan nau mung mara dat hkat ra lu yaw, n rai sa, wa hpe ngai shut kau mara dat ya ya, wa, ai kanau hpe ngai shut kau mara dat ya ya, a kau kade hkrak ai, n rai ni, kade hkrak. Anhte gaw mungga n lawm ya, anhte gaw sharin chyin na, tinang kata masha ni hpe. Madu jan shut ai lam nga yang mung, ai num nang gaw dai ni nang tsun ai ga de gaw lai kun law, dai gaw ga hku, hpa hpe hpe ngu mayu rai ta? She ngai wa mung hpring nau tin na myit dum na tsun kau rai nga ai, hpa hkum tsing ya ya. Rai jang gaw, rai sai, rai sai. Yu, shana dinghku, yu hpyi ten hta, shada jahkum hkat. Rai nna, lang lang gaw, anhte gaw, nang shinga gaw, nang shinga wora hpa n galaw hkat ban rai timung, nang shinga tsun ai gaw na, n ku na yang gaw, n pyaw na rai nga ai. Nang shinga de gaw, adui gade sha ni n pyaw na, adui hpe tawngban u yaw, shana yu hpyi ten hta, adui, dai ni ngai na, adui hpe ngai, adui a ga shaga madat gaw, tawngban ni yaw, adui, rai. Dai dinghku gade sha pyaw na, dai ni, anhte gaw mawa hte hpuntawng hpunla hte adup sharin, marawn jahtau sharin, matsa na sharin, amyu myu nga matsa sharin ai ni hku hta, hpun ma re lu, man mat ai re lu, ngai gaw ya, dingla wa sai re ai majaw, kaning re ai hpe grai grai mu ai. Yaw, num ni e kanu a matsa ga grai kang ai, kawa shaman ai ga grai kang ai yaw, dai hpe, dai ni na Hkristan dinghku bat hta dai atsawm a masing la u. Kanu a dagam ai ga, grai grai sang madat ya. Tinang manu mana sai hte hpra rai na shangai dat sai kasha hpe nang dagam kau dat i, nang dagam ai hte maren nang pyi, na kasha ni pyi nang. Nang kawa wa shaman ya ga hkrai ahkyak ai yaw, dai masha yup kyu hpyi ga hta, anhte kawa ni gaw shaman ai ga hpe grai shi tsun ra, Npawt Nhpang laika daw wa 49 hta, Yakup gaw kasha ni hpe shaman mat wa, ngai hte ngai a kyang hta hpan na shaman ai law nga yu yang pyi, hkrit na zawn nan nga lu, shaman dat ya ngu gaw manu mana, dagam ai mung yawng dai hku byin mat wa re lu, grai hkrit wa re lu, Npawt Nhpang daw wa 49, anhte nta gaw bai hte hti yu ga lu, bai hte hti yu ga lu. Dai ni Israela amyu masha ni, kaning rai nna galu kaba wa nga ngu hpe, dai Yuda hpe kawa gaw shaman ya, san nau ni yawng 12 du ai, ndai ni hpe shaman ya ga, Yuda hpe gaw kawa laklak lai lai nga na shaman ya. Dai Chyum laika hpe, Yuda hpe gaw hpa majaw kawa, Yaku dai daram ram ngu na shaman ya i, ngu hpe yu shaloi gaw, ndai Yuda gaw grai shan nau ni yawng hta myit kaja grai rawng ai, manu mana kawa hpe mung grai hkrit hkungga wa, Yawsep hpe sat kau na nga kaw na, dai hku sha gaw, sat u ga law, hkye la, loi grai sung ai nhkun kaw bang kau ai jang, anhte kanau hpe wa, dai ni nhkun kaw bang da na gaw, gade nang kaw si kyet na si mat na ra ai, matsan dum ai, kai, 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 shaw la na ya wa mayam mari ni lai wa nga ra ai hpe she dut ya ga nga ai, Yuda woi awn mat wa. Angai, dai galu galang n tsun sana i, dinghku hta e, hku kanau ni gade law rai timung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga wa, Karai Kasang hpe tsawra wa, hku kanau ni hpe chye tsaw tse ra ai wa, kawa hpe grai hkrit hkungga chye ai wa, ndai wa yawng hta laklai shaman chyeju lu mat wa hpe mu ai. Dai ni na Hkristan dinghku hta anhte nta masha ni, nang hpa baw ma kam man naw mala matu matang, hpa baw rai nga, nang rai nga kaw na, nang Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, kanu kawa hpe hkrit hkungga, hku kanau hpe chye tsawra wa gaw, shaman chyeju lu la mat wa. Dai shaloi, kawa gade ram shaman ya tang, Yuda gaw hkanghkyi hkalung rai nga, ngai sha e htim sha ai kaw na, nang lung wa wa rai nga ndai. Hkanghkyi hte hkanghkyi kanu zawn, shi hpung let kyem nga ai, shi hpe kadai wa shadu gwi na ta? Dai ni Israela, Yuda, ndai Yuda amyu matu, mungkan hta mauhpa, shanhte masha kaji sha rai timung, wan kade hkying wang da hpe n hkrit ai sha, dai ni du hkra shanhte ngang ngang kang kang nga nga lu ai. Hkanghkyi kanu zawn, hkanghkyi zawn ai na, hpung nga ai la, hpa hpe mung n hkrit ra, ndai gaw Yuda hpe shaman dat ya chyeju grin nga hpe mu lu ai. Ngwipyaw madu tai nna masha amyu myu ni shi a ga madat mara nga ai du hkra, Yuda kaw na hkawhkam sumdoi shi a lahpyen n daru dagam daw, shi a lahpyen a daru magam daw hkrawng langai mat lu na n rai. Shi gaw si ai lawze hpe tsabyi hpun hta, shi a lawze kasha hpe kaja htum ai tsabyi ru hta dun da let, shi a hpun palawng tsabyi jahku hte shi a hpun ba tsabyi asi a sai hta hkrut na ra ai. Shi a myi tsabyi jahku hte hkyeng na ra ai. Shi a wa mung nga chyu hte hkraw na ra ai. Yu, ndai hku na shaman ya, Yuda hpe gade ram shaman ya, tsabyi ngu gaw tsabyi hte pyi hka shin na, baw mung hkrut na nga, ka rai nga, ya dai ni Israela mungdan, Yuda mungdan hta tsabyi mungkan hta hkai lu hkai sha, zai pru jang ga re ai rai timung, mungkan hta hkai lu hkai sha nambat 1, Karai Kasang shanhte hpe shaman ya, shanhte hpe hpaji jaw ya, hkru hkru kat kat nga mu nga mai let sha lu ai, mungkan hta manu dan dik ai ja sutgan gumhpraw shanhte mungdan hpring nga ai re. Dai majaw, dai ni Hkristan dinghku hta sara ja wa hten ni gaw, dai ni anhte kashu kasha ni, Yuda hpe kawa shaman ya chyeju, anhte dinghku hta mung chyeju hpring ai. Ya anhte dinghku hta ngai gade dinghku kaw mung ngai yu nga, Karai Kasang hpe hkrit hkungga na atsawm sha rai wa ai wa gaw, shan nau ni yawng hta galu wa, dai hku re ai, shan nau ni yawng hta grau galu wa, chyeju grau hpring hpe mu lu. Karai Kasang hpe n gawn n sawn, nu wa hpe n gawn n sawn re ni gaw, hpa gade galaw tim n byin sha, hpa gade shakut tim, hpa rai timung, hpa nga mai, nga mu nga mai wa hpe mu lu hpe mu lu re. Dai majaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai dinghku rai ga, ngu nna tsun mayu ai. Rai nna, anhte shada tsawra ra ai ngu hpe, tsawra myit dai hpe shana yup kyu hpyi gaw, anhte gaw myen hku a akawng hte hpaw ra, shana tsawra myit mahkra hpe, nang kawa gade tsawra, nang kanu gade tsawra, dai dinghku kyu hpyi gaw tsun nu. Shada myit n ngwi n pyaw re lam nga yang, dai dinghku kyu hpyi gaw, kyu hpyi la nna bai sharai shating la, Karai Kasang mungga hte bai shating sharai la rai jang gaw, grai pyaw ai dinghku ni, tsawra myit hte hpring ai dinghku ni tai wa na re, ngu na tsun mayu ai. Bai nna, anhte gaw dinghku de jang, tinang hkrai a dinghku de na nga ai baw n rai nga, htingbu htingpyen ngu hpe mung, anhte gaw htingbu htingpyen hte na ai amyu ni re. Dai majaw, htingbu htingpyen ni hte mung shada tsawra hkup hkau ra hpe mung mu lu re. Dai majaw, Galati daw ba 5 kaji 14, ndai gaw tara kanu mahkra hpe dinghkup gunghkup da chyum ga re. Yaw, na a htingbu wa hpe tinang hkum hte maren tsawra nga u, nga ai ga langai hta sha dai jep tara, jep ai tara ting dik wa sai. Na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra u ngu ai ga gaw, jep ai tara mahkra hpe shadik shatup kau lu na re. Dai majaw gaw, anhte gaw, Chyum laika hta htingbu ni hte kanawn mazum ai lam ni hpe grai sharin da ya i, na htingbu wa hpe jaw hpa lu nga ninglen, sha hpa lu nga ninglen, bai wa sa, hpawt ni she sa rit, hpawt de she sa rit ngu na hkum tsun na, Galati daw, Ga Shagawp laika daw ba 3 kaji 27, 28. Htingbu ni hte mung jaw lu jaw sha hkat ra hku rai nga. Ya nang gaw anhte nta htingbu ya re, dai htingbu ni hte wang shakum chyi sha tin ai, tawng ni jan ya tin ai i, rang gaw, shanhte mung shanhte nta maga de, anhte nta maga de, hku ngai mung jahku da, maloi pawk ngai jahku da, dai gaw jaw sha hkat na matu rai nga. Sara, sara ma, a htingbu jan, grai chye jaw lu, ndai jap htu sha yu mu, wan seng shi ya gaw, jap htu mung jaw sha i, anhte na, ndai gala shapre shadu da, sha yu mu yaw, ndai nra pyaw pyaw da, sha yu mu yaw. A htingbu jan mung, o, kalang lang grai mu wa, wa shan asi pyan ni maw, ngai shadu re, nga pyi jinghpaw ngai shadu nga pyi re, jaw sha hkat, ni hpawt sha gaw, anhte nta ni nga pyi galaw hku ra nga, nye ndu jan, an nang nga pyi le tsawn pya hku ra nga, dai hpe jinghpaw hka hku hku yu na htingbu jan hpe jaw sha, htingbu kabu jan gaw hka hku sha, mai grai chye shadu gaw, sha yu, i jaw a ni, ngai bai san yu, i jaw nga ni, ai grai maw law, grai maw law, shada jaw lu jaw sha hkat. Nkau maw tinang tsun gaw naw, kyu si grai si ai, tinang hkrai dut sha ma gat e sa dut, chyinghkrang grai tu ai, tinang hkrai tinang di sha ma gat sa dut, dut sha na grai chye myit wa sai, dai ni anhte jahpawt. Tinang htingbu jan hpe jaw sha na mung gaw myit ai, nai naw pyi gaw anhte hkrai da re, nai hpak pyi anhte hkrai da re, dai manu mana rai nna jaw sha hkan wa n ra, dai hku nna i, tinang a dung nta kaw na shada htingbu htingden ni hpe tsawra myit n ra. Chyum laika na baw tsun ai ta, tinang a dinghku hta ra lam nga wa yang, tsan ai hpu kanau hte bawng ban na malai, ni ai htingbu wa gaw tsan ai hpunau makyin jinghku hta grau hpu nga ai, nga na tsun. Ra ahkyak wa yang gaw htingbu ni she re, htingbu ni hpe shut n mai. Dai majaw anhte makau grup yin na htingbu htingpyen ni hte mung yawng hte, chyum laika gaw tsun da, machyoi tsun da, na htingbu na hkum hte maren tsawra yu. Dai gaw, tara mahkra hpe shadik shadung ngut sai. Anhte gaw tsan ai ni hte gara hku na tsawra myit madun ai, grai tsan ai ni hte gara hku na sak hkrung shan ai rai. Dai majaw tinang hte ngyi ai, tinang hte ngyi ai, wa lam gaw rai tim, lam rai tim, tinang hte ngyi ai, tinang htingbu sai. Dai majaw anhte Hkristan dinghku ngu ai gaw, htingbu htingpyen hte nga ni re, dai majaw, dinghku hta e grup yin mahkra, grup yin mahkra tsawm htam nga, tsawra dinghku hta, nga i tsawra myit hpe hpring ai dinghku tai na matu, anhte gaw yawng hpe tsawra myit madun ai dinghku rai ra ai. Ngun wa sai ya langai mi naw tsun na nngai, dai gaw hpa rai ta nga yang, hkam kaja ai dinghku, yaw, dinghku gade ngwi pyaw nga mu nga mai timung, machyi makaw hkrum yang grai yak ai re lu, machyi makaw hkrum yang grai yak. Dinghku kata ngwi hkam kaja ai, chyeju hpring ai, hkam kaja ngu Karai Kasang chyeju kaba rai sai. Dai majaw hkam kaja hkra ma, anhte gara hku nga ra, gara hku na, salawt gara hku nga ra, hkam kaja de seng ai laika ni n grai hti ra. Anhte nagrau nan anhte kanu num ni hpa akyu nga katun ni tam hti, hka wuthu ni tam hti na ten shama, Facebook chyu yu na ten shama ni, hkam kaja hte seng ai, hkam ja lam hte seng ai, ma shangai yang i, gara hku kaning rai sadi ra, kaning rai ra, dai mung, hka ja ra hkrum nga, dai mahkawn ma ni, nang gaw nanhte, online gaw mahkawn, camera mi lawm nga ndai, nanhte mahkawn ma ni mung, dinghku de wa na rai nga, dinghku de na gaw chye, dinghku la yaw na gaw chye, dinghku de na kasha lu wa baw re mung n dum, kasha lu jang gara hku bau ra re mung n chye, ma shangai, ma hkum shata gade re pyi n chye hti, kaning re num sha nga lu, sarawn ni kaw sa, ma shangai ten du wa sam sai sarawn le, kan grai machyi e nga, yu yang gaw hpa shangai ten mung n rai, hpa mung n rai, kan bung e htu wa ma shangai ten shadu nna, sa madun re mung nga, rai nga. Gara galoi hkra gara hku, shata gara hku hti la baw re pyi n chye. Ngai wa moi laika buk langai mi, shata ginwang ting, KBC ting hpe ngai mi hkrit shabra sai. ကလေးသူငယ်နဲ့ အာဟာရများ, ကိုယ်ဆောင် le, ma hkum shata mali, shata mali du hkra gaw hpa sha tim n ra, shata mali kaw na gaw hpa baw sha ra ta? Ma hkum re shaloi hpa baw sha ra, shan dat sha ra, shan sha ra. Anhte, sa kaw na bing hta se yung na doctor ba tawng gaw, nanhte Jinghpaw ni ra shan lu mi sha yang, yu kran sha mu, yu grau sha mu, ka hkwi sat sha mu, dik hkra tsun ai ga ra nga lu, shan sha ra, dinghku, ma hkum ra yang shan lu, shan lu sha nga yang shan hta grau hkrak ai nawng nga, kalang shape sha ra, မြေပဲဆန် pyi nawhkun ni sha ya ra, dai zawn re ahara hpaji de seng ai ni, anhte sha ra, ma ni kaba wa jang hpa baw jaw sha ra, shata gade kaw gade ma hpa baw jaw sha ra, atsawm hkrak hkrak, majoi shat kaman kamya jaw, shat maya na jaw sha, anhte nga dang gaw shat maya jaw sha na, kaba wa hku rai nga, wa shan, hti shan nga chye gyam na shan, lu lu chye sha, shan sha hpa la sha rai mu na sha, namsi hpa majaw sha rai dwi ai mu ai majaw sha, ahara hku n chye. Tam ya si gaw dai ram ram hkri kadai wa n sha, ya tam ya si gaw si hpit manaw nna akyu rawng ai lu sha, dai ni na yoga ga koi, COVID-19 de seng na, makawp maga ra hpaji ni manaw mana tsun nga, dai ni hta hpa baw re ta nga yang, ya sara ni law law tsun nga, hpa baw tsun ai ta, COVID-19 de seng na tsi nga ai, ra tsi nga ai. COVID-19 hpe dang lu ai gaw, ahara re, yu sha kaja sha ra ai, hpa baw hpa baw sha ra ai, si tsun nga, grai tsun nga ma, Ndai COVID-19 hte seng na gaw, civet law gaw sha ra ai, civet gaw law ai. Na hpe dang ai lusha gaw sumla ni mung madun ta lu, tsi sha dat na yaw, u mai mat ai n rai law, lusha kaja law law sha yang, dai gaw rawng ai ana ni pyi gaw mai mat wa, cancer ana grai hkrit ai. Ya hte sara hkum kaba langai mi, da i Facebook hti mung kalang lawa akyu rawng rai nga, Facebook gaw hpa tsun da ta nga yang, cancer hte seng na tsi n nga ai da, hpa tsi ma hkum sha da, ya kiwi tui ai nga ni hpa ni hkum galaw da, tsi ni mahkra gaw hkumhkrang hpe, hkan ai hpe jahten kau sha re, lusha kaja sha da, lusha kaja sha da, sanghpaw makrung law law, htu agrawp mi sha u, dai lu u da, sanghpaw makrung lu u da, bai ga na, kaga ni grai madun dan ai, grai madun dan ai. Dai namsi ntsin ni, amlap katsing, amlap kaja ni law law sha jang, cancer ana pyi gaw mai mat wa ai. Dai majaw, anhte nta gaw, Hkristan dai ni anhte Wunpawng sha ni, ndai COVID ana hte, nsi ndu, du timung hpa n ra na matu wa, anhte kanu num ni, shat gawk gaw lusha kaja hpa baw sha ra ai, hpa baw hte seng ai law law sha ra ai, ngu hpe, grai madung dat nna sha ra. Ya myen hku gaw, ye yu, ye yu ti, ye yu, ye yu nga ngai Jinghpaw hku ya sura sagawn yu n chye. Ngai nnan ai mu yang gaw, kaja manam nam ngan di di manam ndai sha gaw, asik byin na re, hpung pala mi byin na re shadu. Ya sara mani bai dai hpe sawk sagawn da gaw, manu mana kaja di kai lusha kaja. Nambat langai gaw, cancer ana hpe gasat tam kau lu. Dai hpe namlap makrung mai sha ai, si hpe yu galaw na sha mai, dai hku na kayau na sha di mai ai, dai hkam sharang hkam kaja na matu, cancer ana byin ai yaw, dai sha hte pyi gaw mai, dai ram na, dai majaw, anhte Hkristan dinghku ni ngwi pyaw hkam kaja na matu lusha kaja ni law law chye sha ya ra ai, ngu hpe mung tsun mayu hku re. Dai, ya, hpang jahtum nambat manga, i, tsun nambat manga ngu hta gaw, sut su ai dinghku dai ra, 1 Timohti daw ba 5 kaji 8 hta, marai langai ngai ra, tinang hte seng ai ni hpe nbau sha n ga na, tinang dinghku nta masha ni hpe nbau wa gaw makam masham bai nyet kau nna, n kam n sham ai wa hta grau na n hkru nga ai. Anhte dinghku ni, anhte grau na dinghku kawa ni, dinghku kanu ni, dinghku hpe n chye bau ai, masha ni gaw gumhpraw hkan hkoi la na, hka shakap, nta ting ting myit n pyaw, nta gaw pawng sha wa ra, hpa tinang rawng ai nta gaw na pru yen wa ra re, ka, Karai Kasang kasha ni dai zawn gaw, kachyi mung n mai byin, kachyi mung n mai byin. Masha wa na gumhpraw hkoi lang ai ngu, dai gaw grai kaya kaba. Dai gaw, nanhte hpe ngai sakse hkam ai, nye prat tup gumhpraw, dai gaw n hkoi yu. Dai gaw ma n hkoi yu. Dai gaw, hpaya mana ngu, hpaya mana ngu a hkaw re. Ngai mungkan ting hpan tawn da, ntan ngan re, ja gumhpraw sutgan de hpring ai mungkan ting hpe hpan da, nye kawa re. Nye kawa dan sut su wa me, sha wa tai nga na wa me. Lawan wa ngai, sen mi naw kan shalang rit law, mun manga naw kan hkoi ya rit law. Dai gaw, dinghku hpe hka shakap ai, Karai Kasang hpe, Karai Kasang a arawng hpe jahkoi ai tai wa. Dai majaw gaw, anhte dinghku hta hka n kap ai hte nga lu hkra, yaw, ja gumhpraw n ra kadai n nga, ra wa na re, ra ten hta mung, Karai Kasang gaw akyu hpyi ra. Dai gaw, n ra ngu na ngai n tsun mayu. Ja wa grai ra ahkyak ai aten ni, law law lang lai sai. Law law lang Karai Kasang gaw akyu hpyi hte, ya akyu hpyi ya tu, ya akyu hpyi ya tu, ya rang ya tu, n dang myit hkawn ai hku na mung tu, anhte Karai Kasang gaw, matsan nga wa n re ai. Anhte Chyum laika law law jaw tsun da gaw, nanhte akyu hpyi ga hpe ngai madat ya na, nga na tsun da kawa, akyu hpyi ai hpe madat ya kawa, anhte lu re. Dai majaw, tinang a dinghku hta, dinghku nta masha ni hpe matsan yan jahkrum ai sha, hka n kap ai sha, sut su ai ngu wa manu mana ja gumhpraw manu na lu hpe tsun ai, kadawn ai sha na, n taw n tsang lu ai, rai sai gaw, baw hpun palawng lu ai, nga shara dum ta lu ai, Chyum laika gaw ndai hku tsun ai gaw, hpa ni hpa hpa sha na hkum tsun, hkum myit ru u ga, ya sha na ya lu nga yang, nanhte myit dik nga mu, nga na tsun ga re. Dai majaw, anhte Hkristan dinghku ngu ai gaw, sut su ai dinghku, rai ra, yaw, hka kap ai dinghku n re sha, sut su ai, ngu ngam ai dinghku rai ga, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai nga ga, ngu na tsun yu re. Tsawra hpunau ni, dai ni na Hkristan dinghku bat nhtoi hta e, mungga hku na nambat langai, Yesu Hkristu hpe dinghku a baw, dinghku a nta madu shatai ra ai. Nta madu wa, dinghku wa madu rai nga, Karai Kasang, hpa baw tsun da kun, hpa baw sharin da kun, dai hpe madat ai dinghku, dai hpe hkan ai dinghku, dai hpe sharin ai dinghku rai nga ai. Nambat lahkawng hta nawku daw jau ai, manu na nawku daw jau hta sharawng awng ai dinghku rai ra, dinghku a yak hkak pyaw ai lam ni mahkra hpe dinghku nawku ten kaw anhte gaw shading sharai la nna, Karai Kasang mungga tsun dan ai hte galu kaba wa ga. Nambat mali hta gaw, hpa rai ta, shaman ai, shaman chyeju ginlen ai dinghku, shaman chyeju ginlen ai kawa, anhte kawa ni mung shaman chyeju ginlen ai kawa, akyu hpyi kang ya Karai Kasang madat ya ging ai kawa, dai ra hku rai nga ai. Anhte kashu kasha ni mung, kawa e shaman ya hkrum ging ai kasha ndai ra. Yaku chyawm ai gaw, kasha ni hpe ginhka na shaman mat. Ya anhte ni, anhte kawa ni gaw, yawng hpe shaman ya hku, kaja wa hpe Karai Kasang e mara raw dat na shaman ya hku, ding sharai na shaman ya, yawng hpe akyu hpyi shaman ya. Rai tim, dai hkam la na wa ging dan ra, hkam la na wa ging, dai hpe mu lu. Rai nna, anhte gaw, nambat wa masum hta, tsawra myit hte hpring ai dinghku, tinang nta masha ni hta tsawra ra ai, jan madu a tsawra sha n ga na, nta masha ni yawng tsawra ra ai sha n ga na, tinang a ni e tsan ai jahku jingyu ni hte mung tsawra, tinang htingbu hte ni hte mung tsawra ai dinghku rai ra ai. Nambat mali hta gaw, hkam kaja ai dinghku, hkam kaja ai dinghku dai na matu gaw, shat gawk ahkyak dik htum re, nanhte shat gawk gaw, lit la ai kanu num ni hku hkam kaja hkra, chye shadu jaw ra, yaw, chye shadu jaw. Nang e dum nan lan tsun na, nawkyu hpe mung shawng daw hkrai daw doi hkrai kadau kaw na hka kaw sa kashin. Dai gaw kashin ai hte gaw yawng tsai mat sai gaw. Shan hpe mung byin mai gaw, ta hte tsan kau ra, ta hte malawng tsan, shan la wa nam jarung kaw hka hkye brang nna kashin hpe kashin, sai ni, ahara ni, protein ni mahkra kashin kabai kaw sa. Joi mi mun mi dan ai gaw 5000 ram na dan hkra kashin gaw. Dai dinghku num ni lata n chye shadu jaw sha. Jinghkrang hpe mung yawng manai hkrai gang daw hkrai gang daw kau, gang daw kau ngut manga htuk ni hpe yawng ahkyep hkrai ahkyep kabai kaw na hka kaw bang na bai kashin. Dai gaw ahara ni yawng lawm mat sa. Dai zawn e na, shadu jaw shadu ya dinghku hta, grai ahkyak ai ngu hpe mung tsun yu ai. Nambat manga hta gaw, sut su ai dinghku, hkang kap ai dinghku, ngamu ngam ai dinghku, masha ni hpe kam nna, shingdi ai dinghku n rai sha, Karai Kasang hpe manoi manat shingdi ai dinghku, rai ga nna, dai ni na Hkristan dinghku bat hta, ndai ram hte n-gun jaw dat ai law, yawng ngwi pyaw kabu gara ngamu ngam ai Hkristan dinghku, anhte prat sha n rai, shum shi shum sha, chyeju hpring ai dinghku ni, chye sa wa myit ga law, ngu nna akyu hpyi shaman dat ga law. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai rai yang, sara na WeChat ID, Hosanna 11445 re. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA11445 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA11445 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a hkum hpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga, like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hkrun lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.